أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou ti aprann konsernan pak ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer avek bann Zwif. E avan sa, nou ti aprann osi konsernan, nou explike kouma bann la zot finn vinn dan Madinatul Munawwara. Donk, nou ti koz konsernan the Jewish diaspora. Savedir ke defwa zot finn et expilse. E la, li bon nou konpran ki depi sa premie expilsion ki zot ti et expilse la, zame zot finn regagn later Izrael ziska 1945, savedir fer nou anviron 2000 bann lane ki bann Zwif, zot ti orfelin de later. Savedir zame zot ti ena enn pei. E li bon nou kone osi ki Palestinn, li finn et kolonize par bann Pers, par bann Romin, par bann Ezipsien, e osi nou ena osi bann, seki nou apel bann ancient empires. Savedir bann lanpir, bann lerwa ansien ki ena kot sa plas kot zot ti reste la, sitan zot ti fer fasad lor later Allah subhanahu wa ta'ala, e ki sa zame Allah Ta'ala pa finn donn zot trankilite. Lot kitsoz ankor ki nou aprann konsernan zot azordi, se nou ti aprann kifer nou apel zot Ahle Kitab. E nou apel zot osi Banu Israil. Nou ti explik konsernan Banu Israil, nou ti explike ki vedir Ahle Kitab. Mintnan, souvan, bann la zot ti pe vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir, par exanp, zot ti pe dimann li koumsa, bann Zwif, zot vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir, "Be, ki bann profet ki to amenn iman?" Donk, Allah Ta'ala ti reponn, "قولوا آمنا بالله." Dir zot ki, non, Rasoul reponn zot, sa ayat Koran ki finn desann ver Rasoul sallam, ki trouv dan Soura Baqara, savedir zot pou gagn li zis avan سيقول السفهاء, enn paz avan سيقول السفهاء. Allah Ta'ala dir, "قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون." Kot Rasoul dir koumsa, nou finn sa koumsa, li dir koumsa, ki nou amenn iman. Donk la, li bon nou konpran enn zafer avan nou elabor sa. Eski nou, antan ki mizilman, ki nou pozision anver sa bann liv la, savedir Tawrat, Injil, e osi bann liv ki finn desann oparavan? Donk, premie zafer ki li bon ki nou kone, liv la inn falsifie. Bann la si zot kone selman. Zot liv inn falsifie. Savedir, sa liv ki Allah Ta'ala ti desann lor Mousa alayhi salam, zot inn perdi li. Sa liv ki Allah Ta'ala ti desann lor Isa alayhi salam la, zot inn perdi li. Zot pena otantisite la. Donk, fer kouma dir bann la vinn dir, "Ebe, mo trouv sa dan mo liv," twa, ki to dir twa? Donk, ena trwa kitsoz. Premie, ena enn parti kitsoz ki ena dan zot liv ki li par rapor, li an total korespondans avek nou sharia, avek Koran, avek hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa nou amenn iman lor la. Savedir nou pa pe amenn iman dan zot liv, selman nou pe amenn iman dan seki inn revele dan Koran ek dan hadith, e sa li vinn enn sipor pou sa. Sa premie zafer. Deziem aster, ena kitsoz ki ena dan zot liv, dan zot relizion, ki li an total kontradiksion avek Koran, avek hadith. Par exanp, bann kretien, dan zot fwa, dan zot lafwa, dan zot krwayans, zot krwar ki Isa alayhi salam, li enn garson Bondie. Par exanp, bann Zwif, zot, parey kouma bann kretien aster, bann Zwif, zot, zot krwar ki zot ti ena enn profet ki ti apel Uzair alayhi salam. Allah Ta'ala mansionn li dan Koran, dan Soura At-Tawba. Zot, pou zot, bann Zwif, sa profet la, se parey enn garson de Die. Donk, nou dir, la hawla wala quwwata illa billah. Sa kitsoz la, di moman ki li an kontradiksion avek nou liv, avek Koran, avek hadith, nou rezet li. Savedir, si li an akordans, nou aksepte li. Si li pa an akordans, li an total kontradiksion avek Koran, avek hadith, nou rezet li. Trwaziem aster, seki Koran avek hadith pa finn dir nanye. Par exanp, nou pou ena boukou bann profet ki Allah Ta'ala ti mansione dan zot liv, ki pa finn mansione dan nou liv, savedir dan Injil ek dan Tawrat, e ki zot osi ena profet la so listwar e petet linn falsifie osi. Donk, la ki arive, seki nou arete la. Lamem Rasoul sallam dir zot sa ayat Koran, "قولوا آمنا بالله." Dir zot nou amenn iman lor Allah Ta'ala. "وما أنزل إلينا." Lor seki Allah Ta'ala finn revel a nou. "وما أنزل إلى إبراهيم." E seki Allah Ta'ala finn revel ver Ibrahim wa Ismail. a Ibrahim alayhis salam, a Ismail alayhis salam, wa Ishaq, lor Ishaq alayhis salam, wa Yaqub, lor Yaqub alayhis salam, wal asbat, lor so bann desandan. Wa ma utiya Musa wa Isa, e seki Allah Taala finn revel, nou amenn iman lor seki Allah Taala, li finn revel a Musa alayhis salam, wa ma utiya Musa wa Isa, e lor Isa alayhis salam, wan nabiyyuna, e lor bann lezot profet, la nufarriqu, nou pa diferansie ant sa bann profet la, wa nahnu lahu muslimun, e nou soumet totalman a lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sa, se enn bann regleman ki nou ena dan nou din, pou nou dan nou sharia, ki li form parti dan nou krwayans. Mintnan, nou ti koz konsernan osi al-bunuk, savedir sa trete ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer avek bann Zwif e osi bann Aws ek Khazraj, savedir bann Arab, bann ki finn aksepte Lislam, e osi avek bann politeis. Donk la, li bon nou konpran enn zafer. Sa trete ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer la, savedir kan nou pe dir konstitision. Donk, ena boukou dimoun, savedir li rod prezant Lislam kom enn demokrasi. Lislam zame ti enn demokrasi. Lislam ena so prop lalwa, prop a li. E sharia ki Allah subhanahu wa ta'ala finn inplante lor later, ki finn mete pou limanite net an antie, se enn sharia, parey kouma Allah Taala dir koumsa, dhalika dinul qayyim. Donk sa se enn din ki ena boukou, boukou valer. Sa sharia la, se enn sharia ki ena boukou valer, napena okenn sharia ki pou kapav rivaliz avek li. E dayer, nou pou trouv, nou dir, bann fact, bann evidence, bann prev, se ki nou pou trouv Lislam finn dominn lemond pandan plis ki 1200 bann ane. Personn pa pou kapav konteste sa. Se enn fact, se enn laverite. Mintnan, kan bannla, Lislam finn, kouma nou dir, li finn koumans perdi, se kan bannla zot finn kit din, zot finn kit Kitab wa Sunna. Savedir zot finn kit Koran avek Hadith. E enn prinsip Allah subhanahu wa ta'ala la. Mem bann Zwif, kifer, li bon nou konpran sa. Kifer ti ena sa diaspora, de diaspora ki nou finn koze la, se bannla zot finn kit Tawrat, parey. Allah Taala mansionn sa dan soura Maida. Savedir si, Allah Taala dir si zot ti, walaw aqamu Tawrata wal Injil, si zot ti etablir Tawrat avek Injil an pratik, savedir zame zot ti pou sibir seki nou apel sa bann imiliasion ki zot finn gagne avek bann lezot pep la. Mintnan, nou kontign avek konstitision ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn done. Donk, nou finn dir ki sa konstitision li baze lor Lislam, li baze lor iman, se enn konstitision relizie. E enn lot zafer ki extraordiner ankor, nou pou trouv lafin 16em siek, inpe dan para 17em siek e osi dan 18em siek, nou ena seki nou apel the birth of secularism. Savedir kot bannla, zot, Lerop net finn plin avek kristianite, zot finn pran kristianite, zot met deor. Donk, bannla, bann kretien ki ti relizie, zot, ki zot inn fer zot, kot zot ti ete, zot inn sove, seki extraordiner, se zot inn vinn dan bann pei arab. Savedir dan bann pei, nou pe koz dan bann pei mizilman, savedir dan sa lepok la, ti ena seki nou apel al-Khilafa al-Uthmani. Savedir seki nou apel Lanpir Otoman. E bannla, zot finn akey bannla, e finn donn zot plas tou pou reste. Savedir la, li montre nou enn zafer. Seki dan nou relizion, nou ena seki nou apel enn parti tolerans reliziez. Donk, me selman, li pou reglemante definitivman, parski tou pei ena so bann regleman, enn dimoun li pa pou kapav rant dan ninport ki pei. Li fer lalwa seki li anvi, internasional, li koumsa. Donk, bannla zot, zot finn gagn proteksion relizie. Savedir dan sa premie konstitision la, Rasoul mem pa finn met seki nou apel jizya, lalwa jizya pa ti ankor desann, Rasoul pa finn met sa lor zot. Okontrer, Rasoul finn konsider zot, seki nou apel, zordi, bannla pe koz konsernan human rights, et cetera. Tou seki nou apel huquq al-insaniya, drwa imin, human rights, Rasoul sallam dan sa premie konstitision la, zot pou trouve ki Rasoul sallam finn donn zot. E Rasoul sallam finn donn zot enn liberte extraordiner. Savedir, dan zot relizion intern, Rasoul sallam dir koumsa, zot pou kapav pratik zot relizion. Zot pou kapav pratik zot relizion, mem konsernan intern zot bann lalwa, Rasoul sallam dir koumsa, zot kapav, savedir zot appoint swa enn rabin, swa enn ziz parmi bann Zwif mem, konsernan zot lalwa, savedir kan enn Zwif li finn gagn problem avek enn lot Zwif, Rasoul sallam pa ziz zot dapre Koran. Li dir zot koumsa, ale zot mem, al ziz dapre zot Tawrat. Savedir li montre nou sa, sa Rasoul sallam kalite soup ti ete avek zot. Me selman nou pou trouv, bannla zot, sa zalouzi ki zot ti ena dan zot leker la, sa laenn ki zot ti ena kont Lislam la, kouma li pou fer fas par devan, nou pou pran enn de lexanp tou taler, enn ti moman. Mintnan, kan bann la zot, bann Zwif, zot ti pe gagn problem, zot ti ena swa. Nimero 1, swa zot kapav regle li intern ant zot. Nou pou trouv konstitision Rasoul sallam, li finn termine, ninport ki dispit ki pou ena. Sa dispit la, si zot pa pe kapav rezoud li, dernie mo final, li pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet. Savedir, kan ena bann kiksoz zot pa pe kapav regle, li pou vinn, kouma dir, ki sa vinn devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ena enn lexanp dan sira. Par exanp, Aws, bann tribi, bann Zwif, zot ti ena Banu Qurayza avek enn lot tribi Zwif. Zot ki zot ti pe fer, zot ti ena, kan Banu Qurayza, si enn dimoun mor, nou ti dir, zot ti ena pou pey diya. Savedir, si fer koumadir dan mo tribi, enn dimoun finn fer enn krim, inn touy enn lot dimoun. Savedir sa enn dimoun la, li pa pou kapav pey sa kantite kas la. Bann la ki zot ti pe fer, zot, zot ti pe met enn diya, savedir 200 samo lor bann la. Me selman pou Aws, savedir la nou ena Arab, konfli Arab avek Zwif. Me selman kote Aws li, Aws, savedir Aws, bann, sete bann Arab, savedir zot ti pli for. Zot ki zot ti pe fer, zot inpoz lor bann la, si enn Aws finn touy enn Zwif, savedir Aws ki bizin fer, Aws li, li pou pey bann la zis 100. Valer kas, zis 100 samo. Mintnan, si arive enn Zwif finn touy enn Aws, zot, Aws ti pe inpoz lor bann la 200 samo. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, Allah ta'ala finn revel dan soura Maida, وكتبنا فيها أن النفس بالنفس والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Allah ta'ala fer seki nou apel lalwa talion. Allah ta'ala, nou finn dekrete ki enn nafs pou enn nafs, savedir kan dimoun to finn touy enn nafs, se to bizin pey pri enn sel nafs. Savedir, Rasoul ki li finn fer, kouma dir, li finn iniform sa kiksoz la. Savedir, pena, kouma dir, de kalite lalwa. Kouma dir, all are equal, but some are more equal than others. Pena sa. Rasoul finn reiniform sa lalwa la. Lalwa talion ki ete seki nou apel ey pou ey, dan pou dan. Savedir, to finn touy enn dimoun, to bizin pey sa pri la. Ouswa, lalwa kapav exekit twa isi, parey, me selman to pa kapav, kan to finn vini kote Aws isi, de dimoun laba, selman si twa to finn fer mem krim, se enn sel dimoun. Donk, Rasoul finn, sa bann kes la, nou trouv bann Zwif mem finn amenn sa bann kes la devan Rasoul sallam. E la, li bon nou enn zafer. Seki, kan bann lalwa ti dan zot lavantaz, kan bann lalwa ti dan zot lavantaz, ki zot ti pe fer? Zot ti pe al get Rasoul sallam, savedir kan pou al get Rasoul sallam. Me selman, sinon, ki zot ti pe fer? Zot pa ti pe get, tan ki zot ti kapav, zot pa ti pe get Rasoul sallam. Mintnan, ki bann kiksoz ki ti ena ankor dan sa trete la? Donk, nou ena proteksion, dhimma. Ninport ki pei nou pou ale, nou bizin fer enn aplikasion viza. Mo pou bizin ena mo paspor, mo pou bizin pey mo tiket. Sa, se sa bann demars ki mo pou bizin fer. Savedir, kan mo pou demann viza, pei la li kapav donn mwa viza, me selman parfwa ena dimoun, nou pou trouve ki kan li finn al tel pei, pei la finn retourn li, li ena sa drwa la. Donk, Rasoul finn mete li, savedir, kouma bann dimoun zot pou kapav rant dan Madina? Donk, Rasoul finn, premie zafer, nou ti dir li ti delimit Madina, li finn fer Madina haram. Savedir sa, dan konstitision la sa, ki Madina li enn lavil sakre, baina harratayn. Savedir, apre sa, sa kote les avek lwes. Donk, Madina ti enn landrwa volkanik sa. Kot de kote, nou ena, on va dir, bann ros ki bien nwar, li, bann dimoun zot kone, bann dimoun ki res laba. Ouswa bann dimoun ki zot al fer oumra, ki zot al fer hajj, ena ki zot al vizite, zot kapav rakont zot, swa zot kapav gagn li lor YouTube. Deziem zafer, Rasoul finn delimit li ankor sa kote les avek lwes. Apre sa, Rasoul finn delimit li kote nor avek sid. Donk, nou ena de montagn, enn apel Ghir, dan lenor, avek enn apel Thawr. Donk, Rasoul dir, ma baina Ghir wa Thawr. Rasoul finn fini delimite. Donk, Rasoul finn fini dekret sa teritwar la sakre. Savedir, sa lalwa ki nou pe koze konsernan Lislam, sharia, sa konstitision, sa trete de pe ki li finn fer. E sa trete de pe la, seki zot tou zot finn aksepte. Savedir, bann Zwif zot finn aksepte trete de pe la. Bann mizilman zot deza sou Rasoul sallam, zot definitivman zot pou aksepte. Nou ena bann moushrik, zot si zot finn aksepte, zot pa ti ankor aksepte Lislam, zot ti deza bann Arab, zot ti deza pe res la depi avan. E parski ki fer, nou ena osi bann mounafik ki zot finn deklar zot bann mizilman, me selman zot si zot finn aksepte. Donk, premie zafer, ki fer zot tou zot finn aksepte? seki lalwa la, se enn lazistis total. E kan enn lalwa, li ena lazistis, se li dan lavantaz tou dimoun. Kouma dir, zot tou, zot bann winner, zot tou, zot bann gagnan, pena perdan kan ena lazistis. Parski ki fer, e Rasoul sallam ki finn dir ankor, seki tou bann Zwif, nou ti dir, zot enn sel oumma avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me selman Rasoul sallam finn met enn bann kloz. Kan il sazi pou ena bann lennmi extern ki pou vinn lager kont ki swa mizilman, zot pou bizin alie avek bann mizilman, militerman ek finansierman. Nou pou trouv zot kas sa trete la par devan. Zot finn dakor la. Bann Zwif, zot finn dakor la, dan lemedia, me selman par devan ki pou arive, nou pou trouv zot kouma zot kas sa trete la. Parey aster. Rasoul sallam dir koumsa, me si enn lennmi osi pe atak bann Zwif, nou isi, savedir bann mizilman, nou pou koopere ansam avek zot, nou pou align nou avek zot, nou pou fer linite, e nou pou anpes sa lennmi la, nou pou ed zot militerman ek finansierman. Donk, Rasoul sallam, nou pou trouv ki Rasoul sallam, li, touletan, li finn respekte sa kloz ki li finn fer. Nou pou trouve ki bann mizilman, zot, zame ki apel zame, zot pa finn kas sa trete la. Donk, lot kestion ankor ki Rasoul sallam finn dir, personn, zot pa pou kapav kit Madina. Sa fer koumadir enn tribi pe anvi delokalize, exsepte par permision Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, enn dimoun li sanz nasionalite, li al enn lot tribi, savedir li pou bizin demann permision Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallam finn dir, si arive, lot kloz ankor ki ena ladan, si arive enn Zwif, li konverti a Lislam, personn, zot pa pou gagn drwa montre ostilite kont li, personn pa pou gagn drwa fer li nanye, savedir seki nou pena, li pou safe, apre li pou sekirite. Mintnan, konsernan bann moushrik, seki Rasoul sallam finn mete. Li dir bann, donk, enn moushrik, li pou kontan, pena nanye a dir sa. Enn mizilman, li pou kontan enn mizilman. Enn lot relizion, li pou kontan so relizion parey kouma li. Donk, enn moushrik, definitivman, li pou kontan bann moushrik. Donk, me selman Rasoul sallam, vi ki Madina, li sou banier Lislam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot kler e net, nwar e blan, seki zot pa pou gagn drwa interfere konfli ki ena ant mizilman avek moushrik Makka, savedir bann Quraysh. E la, li bon nou konpran enn zafer extraordiner ki Rasoul sallam finn fer. La, li montre nou lazistis de Lislam. Rasoul sallam pa'nn dir zot pran, zot oblize vinn pran par mizilman. Rasoul sallam zame finn dir zot sa. Rasoul sallam kone. Donk, ena enn zafer ki nou apel aparan, avek enn zafer ki apel dan leker. Petet dan zot leker, petet zot ena apartenans laba, me selman zot, definitivman, zot pe res ansam ek bann mizilman antan ki enn sel oummat dan Madina, zot pa pou kapav, isi zot pe res ansam, enn sel oummat avek bann mizilman dan Madina, me zot pou al laba, zot pou trair bann mizilman. Zot pa pou kapav res netral ladan. Pa rant dan konfli la, zot. Pa bizin zot pran nou par, me selman zot pa pou gagn drwa pran par bann laba, si pou ena problem. Donk, sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer zot bien konpran. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir zot, selwi ki li pou plot kont bann mizilman, li pou gagn malediksion Allah subhanahu wa ta'ala, bann anz ek bann profet, ek Rasoul sallam, li finn dir, li finn terminn trete la, kouma ki li dir, ninport kisannla, ki problem ki pou ena, ki bann gran, gran dispit ki pou ena, seki sa, li pou bizin finalman retourn ver Allah. Savedir, tou bann gran dispit ki ena, savedir, ant de gran tribi zwif, li pou bizin retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala e so profet. Donk, la, nou pou trouv enn zafer ki koumans aparet dan Madina. Ena de zafer ki koumans sirzir, ki koumans pop up. Donk, premie, nou pou ena, par devan, sa de tribi la, Aws avek Khazraj, sa de tribi arab la, nou pou trouv, nou ena bann vag konversion ki pe vini, ki pe vini, ki pe vini, ki deza inn koumanse, sa pe kontign ale, pe kontign ale, pe kontign ale. Donk la, ki ena arive, sa bann moushrik ki ti ena dan Aws avek Khazraj la, nou pou trouv par devan, ki, kan zot inn trouv tou dimoun finn konverti, donk, ena boukou dimoun, zot viv par seki nou apel lamod sosiete, e dimoun ki pou dir si mo koumsa, et cetera. Donk, dinn zame finn montre nou sa, li finn montre nou tini ferm, gard nou bann prinsip. Donk, bann la zot ki zot pou fer, kan zot inn trouv tou, zot bann kamarad, zot bann fami, tou finn konverti, zot pou rant dan dinn avek ipokrizi, nifaqan. Deziem, nou pou trouv bann Zwif, zot pou koumans montre ostilite anver Allah subhanahu wa ta'ala e anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E demin, inshallah, nou pou pran enn de bann lexanp, kouma bann Zwif ti montre ostilite anver Allah subhanahu wa ta'ala e so profet. Setadir, Rasoul, kan li finn rant dan Madina, nou deza finn donn de listwar oparavan. Premie, se enn Abdullah ibn Salam, kouma li ti konverti, e nou ti montre kouma Huyay ibn Akhtab ek so frer Abu Yasir, kan zot ti pe koze, ki enn la dir koumsa, li kone li, Rasoul sallam, li enn profet la. Kouma finn mansione la, li dir tou, li sir, li ena konviksion 100%. Li fer serman dan nom Allah tou, pou dir ki Rasoul sallam, li mem profet la. Me selman, ki arive, li dir koumsa, mo leker pe brile avek zalouzi, laenn, rankinn, vanzans anver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Parski bann la zot ti bann rasis. Savedir, Rasoul, kote etnisite, Rasoul sallam pa finn vinn parmi bann Zwif. Allah Taala finn swazir Rasoul sallam parmi bann Arab, e kouma nou finn mansione, bann Zwif, zot toultan ti, kouma dir, enn nanye ditou sa, pou zot touy enn profet, zot tortir li, zot bat li. E zot, zot inn panse, akoz ki Allah subhanahu wa ta'ala, toultan, ti pe anvway profet parmi zot, enn faver ki Allah Taala ti fer lor zot, zot pa finn konn pran sa faver la, swiv li bien kouma bizin. Donk, ki finn arive? Allah subhanahu wa ta'ala finn sanz lalignman, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy sa dernie profet iniversel, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann Arab. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.